warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nurul Fatimah Ratna Dewi dari kelas F1. Ini adalah mata kuliah Teknologi Terapi Komplementer Akupresur, di mana dosen yang mengajar pada mata kuliah ini adalah Dr. Holisa Suralaga MKes, Dr. Triana Indriani SST MKes, dan Dr. Andi Julia Riviana MKes. Batuk merupakan respon alami dari tubuh sebagai sistem pertahanan saluran napas jika terdapat gangguan dari luar. Respon ini berfungsi untuk membersihkan lendir atau faktor penyebab iritasi dari luar, seperti debu atau asap, agar keluar dari paru-paru. Batuk merupakan refleks tubuh untuk membersihkan jalan nafas dari sesuatu yang mengganggu akibat adanya sumbatan jalan nafas bagian bawah oleh penumpukan dahak atau lendir. Berikut adalah 4 titik akupresur untuk meredakan batuk pilek. Yang pertama, di atas pergelangan tangan. Di atas pergelangan tangan ini, 2 jari diukur di 2 jari pergelangan tangan seperti ini. Kita lakukan pemijatan di bagian ini. Lakukan pijatan selama 30 kali hitungan. Yang kedua adalah di antara tempurung lutut dan mata kaki. Jadi tengah-tengah antara tempurung lutut dan mata kaki diukur, di sebelah sini titik untuk melakukan pemijatan akupresur pada batuk pilek. Dan ini juga sama dilakukan 30 kali hitungan. Ketiga, di mana titik ini di antara hidung sebelah kanan dan sebelah kiri ditekan selama 30 kali hitungan. Dan yang terakhir, untuk meredakan batuk pilek berada di punggung. Di sini lokasinya 2 jari ke arah lateral dari tulang punggung ketiga. Jadi kita ini kan di sebelah sini. Kita lakukan pemijatan selama 30 kali hitungan. Itulah 4 titik akupresur untuk meredakan batuk pilek. Saya Nurul Fatimah Ratna Dewi dari kelas F1. Sekian presentasi tentang akupresur pada batuk pilek. Terima kasih.